Možda to zvuči čitko. Posljednja topla membrana. Sav providan od hlora akvarijum zazvona. I potonula ona najzad na palubi grudnog koša u nemogućem proširenju. I sutra pupi zaustavljeno juče. Danas je zastoj u svetlom mirisnom stenju što naopačke peva. Divan, divan je napor srca u smrtima svojim. Ako ne prestane vreva, počeće lelek. Ako se premetne melem u neprekidnu pretnju, počeće plamen. Neće ni troje celi izaći. Neće ni tvoje zagledanje sa prozora u bronzane kupole usmeravati milost. Ona pljune gdje hoće. Ali zalije, možda, kad pored njega prođe, zrno u koje se saželo odsustvo čuda. Može da nam napuni usta novom pohvalom ploda. Kad voda ugasi ovaj požar i kad donese podvižnik jesen s plodom, sigurno nerazumljiv smisao voljenog đubriva.